Bydd y fideo hwn yn dangos i chi sut i fod o hyd i e-lyfr ar Find It. Dewiswch ar wyfo i mewn. Dewiswch eich sefydliad mewn gofnodi. Rhowch eich rhif adnabod myfyriwr ar eich cyfrinair. Rhowch deitl y llyfr, awdur neu allweddeiriau yn y bach chwilio. Dewiswch llyfrgelloedd. Dyma restr gyflawn o eitemau y gedwir yn llyfrgelloedd PDC. Mae hyn hefyd yn cynnwys ein casgliad e-lyfr. Dewiswch testun llawn ar-lein i gyfyngu ar e-lyfrau. Yna, dewiswch llyfrau. Mae'n rhain i gyd a gael i'w fallen ar-lein. Cliciwch ar y teitl i weld y cholch wybodaeth am lyfrau. I agor y llyfr, dewiswch y mynediad ar y lain gwyrdd. Mae'n gennym fynediad at e-lyfrau trwy lawr y wahanol ddarparwyr. Maent i gyd yn debyg iawn i'w lliwio ar bif ganfynt opsiynau i fallen ar-lein, llawrlwytho, copio ac argraffu. Gallwch fallen y llyfr ar-lein. Gallwch lawrlwytho pennod yma fel PDF. Gallwch hefyd gopio'r testun yn uniongyrchol i eich aseiniadau. Rhowch eiriau allweddol yma i chwilio yn y llyfr. Bydd y rhain hefyd yn ddefnyddiol. Os oes angen unrhyw cymorth pellach arnoch, cysylltwch.